King video ay niya makapost king official Facebook account na Mabalacat City Mayor Crisostomo Garbo. Mika kumusyon nung no karin metong nga lalaki. Ing dekapda kabang penagalde ing metong pa. King kwento ng Mayor Garbo, asula kanuking Diamond Street, king barangay Poblasyon niting Martes, January 9, bang bisita, kareng bedridden a senior citizen, inyang atsempuan dala, ding lalaking mika transaksyon kanong iligal na droga. Agad na lakanong peparakap ning alkalde deti at asa ko ti depin ing metong kareng atlu kanong lalaking sospek. Dahil siguro apansinan dahil ako'y Mayor Garbo. Initially, lupang hira ko kilala eh. Maningan niya pong, nano yan ako makanya. Kaya hikit ko po, ito siya sa CA na atin niya pong white substance keta pong kilob. It is suspected na siya na po niya. Makanya na ako pong agad-agad mag-react. Midina na kanong babala Mayor Garbo king kapulisan, adakal na latitik-tikan drug personalities king may sabing lugal. Actually po, ita pong security ko pong police. Kakayanan na ako po, inform na ako, Mayor Rana, dakal po ken nano lungubta pa. Lungubta mo ako kasi ako naalala ako man pong kasing kargan kaya sarili ko eh. Lungubta mo ako kasi atin po kasing pasyente ken, atin kami pong masakit ken, na dapat kong talagang puntalan. And there's no other way na dalanan ko nangalwa mo po ken. Samantala, agpangking Chief of Police ng Mabalacat City, PNP ay Police Lieutenant Colonel Alfredo Canlas, making dalan niya ing insidente king Diamond Street king barangay Poblasyon, bang ato kaldala pa ding aduang drug pushers kanu king lugal. Katukining milyari, megkasala kanong bypass operation king lugal at keti Mera Kapay Gerson Balahadja at Sarek Serrano. Ang aming team from the station anti-drug enforcement unit ay nag-conduct ng bypass operation dun sa nasabing lugar, and then fortunately dun sa mga lumabas na nireveal nung nahuli ni Mayor dun sa tagpong yon ay fortunately nga isa sa mga nahuli natin itong araw din na to, no, na kung saan ay nag-conduct tayo ng bypass operation at nakahuli tayo ng dalawa na individual, at ang isa doon ay yung ikinanta or binigay na impormasyon nung tao na nahuli nila Mayor doon sa video. Pauli na ning milyari aminado ay happy na kailangan niyang isamas pa ing anti-illegal campaign and strategies ning syudad. Makasadyaya kanong makipagpulong ing Peace and Order Council king kayausan ng Mayor Garbo, bang pasibayong mika assessment kareng drug-infested barangays ning Mabalacat City. Inka kung kain perception keta po. Masanting yat at milyari yan bang kanita mimulat la or mibalik itang kooperasyon na nining barangay, ining community, ning kapulisan at po yung LGU, bang kanita may pagpatuloy mapagpatuloy ing kakatamong campaign against illegal drugs masanting yapin yan at least may buklat siya ulit ing pisasabyan regarding king illegal drugs ayan. Kareng aduang pulot 7 barangay ning Mabalacat City, 14 lamo ding drug cleared. Metong nemang kareng kukonsiderang talamak kanu ing drug operation king barangay Poblasyon. Ako yung kayong talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen.